Filozofii od starych. Wiecie, trafiłem w internecie na jednego istnego George'a Denisa Carlina. Był to amerykański komiker i szauspieler, który był osobliwie znany ze swojego bezrespektnego podejścia do życia i ze wyśmiewaniu się ze pletni i belafastrów ryzykujących dzisiejszym światem. Ale nie ino. Miał też blan mądrej, szykowniste osprotki. Wtore teraz by sam po naszemu rządził. No to dejcie pozór, bo nie będę tuplowanie tego eklerował. Eźli człowieku nie wysłuchasz tego do samego ostatka, to znaczy, iżeś stracił chopie dzień we swoim życiu. A kiedybyś tak bez cufal wysłuchał to do ostatka, zrób genau tak jak ja i dej do posłuchaniu inszym. Eźli sprawujesz se, iże jedynym okresem w naszym życiu, kiedy same chcemy się zestarzeć, kiedy chcemy zgrzybieć, jest dzieciństwo. Kiedy masz mniej niż 10 lat, jeżeli zgzukany starzeniem się i że myślisz w kategoriach ułamków. Jakiś stary, mam 4,5 roku. Nigdy ale nie masz 36,5, masz 4,5, a już zarostki piźnie ci 5 lat. Tak tyż, Rasinku, w ten czas chopie miarkujesz. Zatem masz lot noście. Teraz już nic cię chopie ścimie. Przeskakujesz do kolejnej cyferki, a czasem bali opora do porządku oros. Jakiś stary, wnet później mi 16. Możesz mieć 13, ale no chwilka i później ci 16, a nie skorzy najgalantniejszy dzień we twoim życiu. Jeżeś majorentny, jeżeś pełnoletni, już same te słowecka brzmią nikiej ceremonio, stowo się 18-latkiem, hurra! A za tym pizło ci chłopie 30 lat. Co się stało? Pizło mu 30. Młodość się skończyła, młodość jest chopie już chopie spisany na niwery, spisany na straty. Nie ma już takiej uciechy. Teroski jeżeś chopie 30-latkiem i teraz. Po co się rozłazi? Co się już ci naprawdę zwekslowało? Stowo się majorentny, kończysz chopie 30, dej pozór, życie się tak wartko nie kończy, a za tym o 40 na geniku, pizło ci chopie 40 lat. Hola, hola, terazinku lata tela nie wożą. Niż byś się chopie obejrzał, dobijasz do 50 i wszystkie twoje marzenia znikają, idą na isto furt. Ale, chwilka, udało ci się chopie dożyć do tej 60. Blank nie myślałeś, że to jest możebne, prawda? Wtedy stowoż się pełnoletni, kończysz 30, masz na geniku 40, dobijasz do 50, dożywasz do 60. Takiej się chopie rozfechtował i że udało ci się dociągnąć do 70. Nie skorzy to już, ale chopie życie ze dnia na dzień, aleś dociąg do tej 70 i tela. I skorzy udało ci się można przetrowić do 80 i cołki twój chopie dzień stowo się pełnym cyklem. Dociągniesz do obiadu, do wieczerzy, do prikola, ale to jest, nie ma szluz, przekroczyłeś kolejno granica, 90 na cylerze i zapoczynasz inaczej rachować czas, bo ziściło się coś dziwokiego, osobliwie kiedy przeskokniesz 100, stowo się już zaś maluśkim bajtlem. Mam 100,5. No, co bychmy wszystkie dożyli, dociągli we zdrowiu do tej całbrownej cyfry 100,5. No i sam jest teroski na isto mądre pytanie. Jak być wiecznie młodym? Odczepnij od się te wszystkie belakwastrowe cyferki. Wrachujmy w to wiek, Boga i wzrost. Niech się tropią o to nasze doktory, za to im teroski przeca moc kabulemy, nie? Miej chopie ino radych wszystkim przocieli, książki brzyną cię chopie bezrogo depresyju.
nie ustowej do ostatka się uczyć. Dowiedz się więcej o komputerach, zajmę się ze grodków, dziućganiem, wszelicym, czym bunt się zajmę. Nigdy nie daj zwoli twojemu Filipowi na nuda i zgnilstwo. Zgniły Filip to werk od dziobła, a temu dziobłowi na miano Alzheimer. Raduj się festnie ze najdrobniejszych zachów, ze każdej bzdzinki we życiu. Śmiej się długo, durch jednym cięgiem i na cołki karpenter, chichraj się aże do utraty dychu. Płaczki się chłopie każdemu wsi trafiają. Poślim tej deczko idź dalszy. Jedyną osobą, która jest z nami bez sołkie życie, są my same. Żyj tyż podwiel jeszcze żyjesz. Przestowej ino ze tymi, w którym przajesz. Czy to familie o zwierzątkach, o to maj te zachy, ptoki, muzyka, flance, nie ma znaczenia, co to naisto jest. Twoja chałupa, twoje pomieszkanie jest twoim schronieniem. Być rod ze swojego zdrowia. Jeżeli zdrowy, dbej festenie, jak ciejciś coś ich doskwiero, zajmij się za rozkwitiem. Jeśli nie poradzi sąsiad pomóc, szukaj hilfy u fachmanów. Nie żyj ze wymiarkowaniem sprowki, nie piastuj tego poczucia wesia. Godaj ludziom, w którym przajesz, że im przajesz i to przy każdej przyleżytości. I zawdy tyż chłopie pamiętaj, życie nie mierzy się ilością oddechów, ino ilością łokamżyków, chwilków, które nam zapierają dych w piersiach. To sprawił ojciec Pniuku.